сонуннара диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Бүтүн Россия үрдүнэн ыытыллыбыт перепись сэтинньи ый 14 күнүнэн түмүктэннэ. Биһиги нэһилиэктэр барыта 1312 киһи перепиһи ааста. Бу барыллаан түмүк буолар. Бүтэһик ааҕыы бэрэбиэркэ кэнниттэн эһиил 2022 сыл муус устар ыйыгар биллиэхтээх. Ааспыт өрөбүллэргэ нэһилиэкпитигэр муха ыытылынна. Майаны күндүлээбититтэн түөлбэлэринэн аҕам саастаах дьоҥҥо, ону тэҥэ доруобуйаларынан хааччахтаах дьоммутугар түҥэтилиннэ. Онтон билигин тэрилтэлэртэн сонуннар. Төхтүрдээҕи оҕону сайыннарар киин Мичил оҕо уһуйаана үлэтин былаанынан нэдиэлэ аайы араас тэрээһиннэри ыытар, кыттар. Сэтинньи бастакы бэһис күннэригэр сомоҕолоһуу нэдиэлэтигэр оҕолор дьиэлэригэр олорон араас норуоттар буоланнар видеоролик оҥорон бэйэлэрин эҕэрдэлэрин интернет ситим нөҥүө тиэрдибиттэрэ. Сэтинньи ахсыс 12 күннэригэр баай байана нэдиэлэтигэр бөлөхтөрүнэн аралдьыйыылар буоллулар. Республикатааҕы Синяя птица күрэххэ Верховцева Айталина Николаевна уонна Пермакова Рада Николаевна оҕолорго Ыт иччитин хайдах көрдөөбүтэ диэн остуоруйатын туруораннар Лучший актерский ансамбль анал ааты ылары ситистилэр. Улуустааҕы организация предметно-игровой среды до семинарга иитээччилэр Афанасьева Мария Николаевна, Ольсова Татьяна Егоровна, Шарина Мария Алексеевна уонна Холмогорова Марфа Константиновна бэйэлэрин илиинэн оҥорбут оонньуурдарын оҥоһуктарын кэпсээн сырдатан опыттарын тарҕаттылар. Республикатааҕы «Золотая осень» дистанционнай хоһоон ааҕытын күрэҕэр Стручкова Эва бастакы степеннээх лауреат үрдүк аатын ылла, салайааччы Ольсова Татьяна Егоровна. Дьоруой сылыгар аналлаах улуустааҕы Сүөдэрбит, геройбут, мохсоҕол буойуммут күрэҕэр бастакы миэстэ буолан үөрүүлэрэ үгүс. Салайааччылар Колосова Людмила Николаевна, Верховцева Айталина Николаевна. «Юный пешеход» диэн бүтүн Россиятааҕы Творческай күрэххэ оҕолор уруһуйдааннар бастакы, иккис, үһүс степеннээх дипломунан наҕараадаланнылар. Ити учаастак хороҕор муостаахтар кыстыкка киирбиттэринэн күһүҥҥү былааннаах үлэлэр буола тураллар. Билиҥҥи туругунан Майа ветлабораториятыгар 636 кровохаан аналиһа баран чиччилиннэ. Кыһыҥҥы кэмҥэ инструменнарын сууйуутугар, оргутуутугар эн оҥороллоругар муус уутун тутталларына онно олохтоох дьаһалта сылын ахсын мууһунан хааччыйар үлэһиттэр махтаналлар. Библиотека сонуннара. Сэтинньи ый үһүттэн сэттис күнүгэр диэри ыытыллыбыт этнографическай диктаҥҥа библиотека сайтыгар киирэн 83 киһи толорбут. Маны таһынан библиотека географическай диктаны ыыппыта. Бу ый 19 күнүгэр үгэскэ кубулуйбут идэһэ бырааһынньыгар активнайдык кэлэн кыттаргытыгар ыҥырабыт. Сэрэтэбит тэрээһиҥҥэ быһыыны ылбыт куйаар куоттаах дьон киирэллэр. Буолар сирэ оскуола спорт зала киэһэ эрдэ чаастан. Уонна түмүккэ. Нэһилиэкпитигэр ковид-19 ыарыы 18 киһиэхэ бэлиэтэннэ. Онон мааскаҕытын кэтэ, харыстана сылдьаргытыгар сүбэлиибит. Манан сонуннары түмүктүүбүт, доруобай буолуҥ!